Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Uleüste kirik. Saate külaline on Rait Tõnnuri. Head vaatamist! Täna me räägime Tallinna Uleüste kirikust. Kelle järgi on Uleüste kirik saanud oma nime? No nii nagu mitmed kirikud on oma nime saanud mõne pühaku või mõne tähtsama piibli tegelase järgi, siis Uleüste kirik on oma nime saanud Püha Olavi järgi. Püha Olav oli siis Norra kuningas, Olav teine Haraldsson, kes siis juhtis Norra risti usustamist ja suri siis lahingus 1030. aastal ja aasta pärast surma ta kuulutati ka siis pühakuks ja mitmed kirikud siin Läänemere piirkonnas on just saanud oma nime Püha Olavi järgi. Mis oli Uleüste kiriku piirkonnas 12. sajandil? 12. sajandil oli juba ilmselt siin paigas skandinaavlaste kaubahoov ja on teada ka, et tollel ajal juba paiknes siin paigas ka väike kabel, mis siis juba hiljem ehitati suuremaks. Millal on Uleüste kirikut esimest korda mainitud ja mis asjaoludel? Esimest korda Uleüste kirikut on mainitud ajalooürikutes 1267. aastal, mil siis Taani kuninga Emma Margaret annetas siis Uleüste kiriku ja koguduse patronaadi õiguse Tallinna Mihkli kloostrile. Et see on esimene kord, kui on seda kirikuhoonet mainitud ja tõenäoliselt siis mõeldi seda algset kabelit. Mis stiilis on Uleüste kirik, mis on sellele kunsti stiilile iseloomulikud tunnused ja millest räägivad Uleüste kiriku vitraasaknad? Uleüste kirik on ehitatud gooti stiilis, sellele on iseloomulikud terav kaared, kõrgusest pürgiv arhitektuur, hoonet kaunistavad vitraasaknad ja Uleüste kiriku aknad räägivad nii mõndagi. Esiteks, kui me vaatame neid aknaid, siis me näeme seda, et kõik need aknad on erinevad. Kunagi aastaid tagasi üks Uleüste koguduse vanem vend võttis enda kõrvale Arpo Tarderi, kes oli Uleüste koguduse esimene kantseliametnik ja jutlustaja ja hilisem pastor ja näitas talle Uleüste kiriku aknaid. Ja ta ütles, et siin kirikus ei ole mitte ühtegi ühesugust akent. Ja ta tõi välja sellise mõtte, et samuti on erinevad konfessioonid, igal ühel on omad sellised iseärasused ja omad rõhuasetused, aga see valgus, mis nendest akendest sisse paistab, et see on ikka see sama. Ja siin võime tuua ühe sellise vaimuliku võrdpildi, kus siis Jumala valgus, mis paistab, see soojus, see armastus, kõik see on ikka see sama, kuigi me ise oleme erinevad, aga Jumal on see, kes on see sama ja kes tuleb nagu nendes erisustes ikka esile. 1425. aastal valmis Uleüste polügonaalse lõpmikuga altari ruum, mis on stiili puhas ja pidulik. Mida tähendab polügonaalne? Polügonaalne tähendab siis hulk nurkne ja selle altari ruumi kohta võiksin veel mitmeid asju mainida. Kui seda altari ruumi ehitati, siis võeti kasutusele ka siis sellest eelnevast altari ruumist pärinevad päiskivid, mida me võime näha siin kiriku laes võlvide all ja siia taha altari taha jääb ka siis Püha Olavi päiskivi, mis tõenäoliselt on siiski hilisem, mis siis ilmselt telliti juba uue altari ruumi jaoks. Uleüste kirikus on 1450. aastast basiilika. Neli saledat 800-aulist piilarit kannavad Uleüste kiriku kauneid täht võlve. Mis on piilar, basiilika ja võlv?
Piilariks nimetatakse siis neid tugisambaid, mis hoiavad kiriku võlve üleval. Võlvid on siis selle kiriku saali nii-öelda laeosa, võiks öelda lihtsalt, aga tema kujutab siis endas sümbolina taeva kaart või taeva võlve. Ja basiilika on siis arhitektuuri stiil, kus siis kirik on jaotatud erinevateks löövideks ja kesklööv on siis kõrgem kui külglöövid. Me oleme jõudnud Oleviste kiriku maari ehk preemeni kabeli juurde, mis valmis 1521. aastal. Keda on kujutatud altari maalil ja mis kabelid on ajaloolises Oleviste kirikus veel olnud? Ajaloo ürikutes on mainitud peale siis Maarja kabeli ka veel Laurentiuse kabelit ja Olavi kabelit. Siin altari maalil on kujutatud siis Kristuse kirgastamist, kus siis Jeesus läheb muutmise mäele, võtab kaasa oma lähimad jüngrid Peetruse, Johannese ja Jaakobuse ja seal ilmub siis neile Mooses ja Eelia. Ja selle maali autoriks on Karl Stigmund Walter. Altari maal on siis 3,6 meetrit kõrge ja 2,1 meetrit lai. Tasuks veel mainida, et siin ühel kabeli aknal on kujutatud siis klaasmaalil Kristuse krutsifiksi ja kui kevadpäike langeb sellele, siis moodustab kiriku seinale selle risti varju. Kelle tehtud ja mis ajast pärineb Oleviste kiriku altari ja altari maal ja millised tegelased on altari maalil kujutatud? Oleviste kiriku peaaltar on valminud 1835. aastal. Pärast 1820. aasta suurpõlengut usaldati kiriku interjööride projekteerimine noorele Baltisaksa kunstnikule Friedrich von Meidelile, kes siis tegi selle altari kavandi ja Johann Exner on siis selle töö teostaja, kes siis need detailid valmistas, tegi raidkividetailid. Altari maalil on kujutatud sellist klassikalist tseeni Kristuse ristilöömisest. Siin pildil me tunneme ära Risti Johannese, Neitsi Maaria ja tõenäoliselt on ka kunstnik ise ennast siin pildil siis kujutanud. Selle maali kohta võib veel mainida sellist huvitavat nüanssi, et kunstnik ise oli värvipime ja tema abikaasa siis aitas tal neid värve ja õigeid toone segada ja valida. Siis altari esisel on kujutatud pühaõhtu sööma ja seadmist Jeesuse poolt ülemises toas, kus ta siis viimas korda on oma jüngritega koos ja jagab leiba ja karikat ja käseb siis sel kombel mälestada tema peatset ristisurma. Altarimaali autoriks on Willem von Kügelgen ja kui me vaatame siin altari ülaosasse, siis me näeme seal kahte valgest marmorist skulptuuri. Seal on kujutatud siis Neitsi Maarjat ja Risti Johannest, kes on siis palvetavas asendis. Ja siin altari maali üleval on siis kujutatud kolmainsust, isa, poeg ja püha vaim. Kes tegi 1839. aastal valminud neokooti stiilis Oleviste kiriku kantsli? Jällegi kantsli kavandi autoriks on Meidel, aga tööd teostas siis Exner ja siin kantslil on kujutatud siis nelja siis evangelisti. Mattius on siis ingel,
Markus Lõvi, Johannes Kotkas ja Luuka sümboliks on siis härg. Kantsel ise on siis karika kujuga, mis siis on ka uue lepingu sümboliks. Ja kantsli kohal on siis kõla katus, mis pidi aitama siis kaasa siis selle akustikale, et ka jutlus kuulajateni jõuaks. Et ilmselt siin suures kirikus ilma helivõimenduseta jutlustamine nõudis ikkagi väga häid vokaalseid, verbaalseid oskusi ja võimeid, et see sõnum ikkagi inimesteni jõuaks. Et see kantsel rajati siis siia asukohta pärast viimast suurpõlengut, et varasemalt asus kantsel siin rohkem kiriku keskel selle esimese tugipiilari küljes. Et selleks siis rajuti sellesse suurde piilarisse käik sisse ja rajati siis see kantsli trepp ja kantsel. Nüüd me räägime Paavelsi genotaafist. Mis on genotaaf, mis ajas see pärineb, kes on selle autor ja kus asub? Hans Paavelsi genotaaf asub siis Maarja Kabeli välisseinas. Hetkel käivad siin selle genotaafi restaureerimistööd ja me ei näe siia võib-olla väga hästi lähedale, aga genotaaf on siis haua tähis inimesele, kes on maetud kusagile mujale või kelle matmiskoht on teadmata. Et see genotaaf on siis tehtud Hans Paavelsi mälestuseks. Hans Paavels oli siis Tallinna kaupmees ja Oleviste kiriku Maarja Kabeli ehituse toetaja, kiriku eestseisja. Ja tema mälestuseks on siis see keskaja tiibaltarit meenutav või kujutav genotaaf ehitatud. Mida on kirjutatud Paavelsi genotaafile? Hans Paavelsi genotaafi selles allorvas on siis alam saksakeelne tekst ja tõlkes võiks siis see kõlada nõnda. Mis olen ära and, on mulle jäänd, mis olen omanud, on mulle kadunud, seepärast ei või keegi liiga kõrgeks tõusta, sest nagu suitsu vine möödub inimese elu. Ja seejärel on seal siis ka daatum 1513. Kuidas elas Oleviste kirik üle 1524. aastal toimunud pildirüüste ja kas sellise teguviisil on õigustust? See on kindlasti väga hea küsimus, et me teame, et reformatsiooni ideed jõudsid Tallinnasse üsna kiiresti ja kui Oleviste kirikus pildirüüste tagajärjel hävitati Oleviste kiriku hinnalisem ja väärtuslikum kunstiline sisustus, altarid ja muu taoline. Kas nüüd sellel oli õigustust? Ma arvan, et kui on ässitajaid, siis võivad rahvamassid tegutseda mõtlematult. Kas see kuidagi aitas reformatsioonile kaasa? Pigem ma arvan, et sellel pildirüüstel olid negatiivsed tagajärjed. Mis on tähtsamad asutused Oleviste kiriku juures, mis on siin olnud ajaloo jooksul? No, hariduslikus mõttes 1428. aastal rajati linnakool ja 1552. aastal rajati siis Oleviste raamatukogu. Täna need teosed asuvad Tallinna Ülikooli akadeemilises raamatukogus. Et need on võib-olla sellised olulisemad asutused. Mis sajandil muutus Oleviste kirik luterlikuks? Mis usuvoolu esindajad olid siin varem? Ja mis usuvoolule kuulub Oleviste kirik tänapäeval? Ja mis on iseloomulik nende religioossele praktikale? Noh, keskajal Oleviste kirik oli katolik kirik ja kui Saksamaal puhkes siis reformatsioon, kui Martin Luther kinnitas Wittenbergi kiriku uksele need kuulsad teesid, siis need reformatsiooni ideed jõudsid Tallinnasse üsna kiiresti, nii et mõned aastad hiljem juba
ka Oleviste kirik võttis vastu need reformatsiooni ideed ja muutus juba Luteri kirikuks. Seejärel tegutses siin kirikus Saksa luterlik kogudus, aga me teame, et enne teist maailmasõda baltisakslased suures osas Eestist lahkusid. Siia kirikusse jäi tegutsema väike eestlaste osaduskond, kes üritasid siis luua siia eestikeelset luteri kogudust. Aga me teame, et nõukogude võimu tulles ka usuline elu oli piiratud ja neile seda luba registreerida iseseisev kogudus ei antud ja see kogudus siis liideti Püha Vaimu kirikuga. Tänane Oleviste kogudus on siis tegutsenud siin kirikus 1950. aastast. 17. septembril oli avajumala teenistus ja võiks öelda, et see Oleviste kogudus on liitkogudus. Samuti nõukogude võimu korraldusel siis liideti 8 Tallinna vabakogudust üheks koguduseks ja siis need erinevad usuliikumised, baptistid, nelipühilased, priilased, evangeeliumi kristlased pidid siis selles suures katedraalis tegutsema hakkama. Tänapäeval võiks öelda siis, et kõik nende liitunud koguduste või usuliikumiste tugevused on sulanud Oleviste koguduses nii-öelda ühtseks ja sellised suuri erinevusi, mis võib-olla tollal oli, enam ei eksisteeri. Et võiks siis öelda, et Oleviste kogudus on selline vabakogudusliku tagapõhjaga kogudus. Kes on tuntumad baptistidest USA presidendid ja millega nad ajalukku läinud? USA presidentidest võiks nimetada Warren Hardingut, tema ametajal siis tunnustasid Ameerika Ühendriigid Eesti iseseisvust. Harry Truman, kelle ametiaja sisse jääb külmasõja algus, Jimmy Carter ja Bill Clinton samuti oli baptist. Millal püüdseti Monsignor Felix Jourdan katoliku kiriku piiskopiks Oleviste kirikus ning kes olid tähtsamalt kohal viibijad? Philippe Jourdan pühitseti Oleviste kirikus piiskopiks 10. septembril 2005. aastal Oleviste kirikus just seetõttu, et oma suuruse poolest mahutab ta palju külalisi. Ametisse pühitsemisel olid külalistena kohal Eesti president Arnold Rüütel, ekspresident Lennart Meri, peaminister Andrus Ansip ja diplomaatiline korpus. Kes on Oleviste kiriku tuntumad kirikuõpetajad? Millised tuntud inimesed on veel Oleviste kirikuga seotud? Ilmselt neid nimesid, keda mainida, võime leida päris palju. Võib-olla ära mainida tasuks siin olulisemaid ehitusmeistreid. Andreas Kulpesu oli Oleviste kiriku ehitusmeister, kes Oleviste kiriku ümberehitust juhtis ja ilmselt tema nägemusele vastavalt siis ka need Oleviste kiriku kõrged võlvid ehitati ja tänane Oleviste kiriku kuju ilmselt sai tema eestvedamiselt selle kuju, nii nagu ta praegu on. Vaimulikest võiks nimetada veel Zacharias Hasset. Tema oli luterlik jutlustaja tol ajal, kui veel Martin Luther oli pigem sellises ketseri seisuses ja luterlikud ideed alles hakkasid jõudma, siis tema õpetas juba siit kantslist, et abielu ei peaks olema siis keelatud, et see on loomuvastane. Siis võiks mainida veel Johann Coelli, kes oli tõenäoliselt Eesti päritolu vaimulik. Tema oli siis Oleviste kiriku Eesti jutlustaja ja tema sulest on ilmunud ka siis Wittenbergis ilmunud Vandrad ja Coelli katekismuse eestikeelsete osade tõlge, mis on siis teadolevalt ka eesti keeles kõige vanem säilinud raamatu
lehe katkend siis. Siis Johann Robertus von Keldern oli oleviste koguduse pastor Tallinna kirikupea ja kui Eesti läks 1561. aastal Rootsi võimu alla, siis tema järelvalve alla anti ka kõik maakogudused. Võiks mainida veel Ludwig Tuntet, tema oli oleviste kiriku pastor ja Tallinna koolide järelvaataja. Ta on kirjutanud raamatu, milles seisev õpetus räägib kristliku elu põhialustest. Ludwig Tunte esindas ka Tallinna linna ülikooli avamisel Tartus ja 1636. aastal asus ta tööle siis Tallinna koolide inspektorina. Siis võiks mainida veel, et Eesti tuntud maadleja, mitmekordne maadluse maailmameister Georg Hankelsmit oli ka samuti seotud oleviste kirikuga. Ta elas oleviste kiriku teenija juures ja ta kasutas siis oleviste kiriku torni treppi treeninguks, samal ajal kandes kahte 32 kilost kaalupommi ja poisike oli samal ajal kukil. Vaimulikest võiks veel nimetada Joakim Salemann vanemat, kes oli Eesti vaimulik, ainuke Eestimaalt pärinenud rootsiaegne Eestimaa piiskop. Ta oli oleviste kiriku ülempastor ja hiljem juba Tallinna superintendent. Ja 1. septembrist 1693 teenis ta Tallinna ja Eestimaa piiskopina. Siis olulist rolli on kindlasti mänginud ka Eesti piiblitõlke ajaloos Eberhard Kutlev Noorem, kes oli pietistlik vaimulik piiblitõlkija ja eesti keele uuendaja ja töötas 1738. aastani oleviste abiõpetajana. Kutlevil tekkisid head sidemed hernhuutliku liikumisega ja oli selle ideede tuline toetaja. Sealt tekkisid ka kontaktid Graf Ludwig von Zinzendorfiga, kes siis hiljem aitas nii rahaliselt eestikeelset piiblit trükkida, kui kutsus siis üles ka teisi annetama piibli trükkimiseks raha. Ja Zinzendorf on ka siin oleviste kirikus ise jutlustanud. Siis võiks kindlasti mainida veel Hendrik Christopher Vredet, kes oli Eesti Baltisaksa vaimulik. Aastatel 1742 kuni 1753 oli ta Tallinna superintendent ja ka oleviste kiriku pastor. Tema algatusel loodi Tallinna toomkiriku juurde maakirikute arhiiv ja tema Harju Jaanis ja Jõelähtmel peetud kirikuraamatud on väga oluliseks ajalooallikateks osutanud. Siis võiks nimetada veel Johann Andreas Heldvigit, kes oli Tallinna oleviste koguduse ülempastor ja Tallinna superintendent. Suure panuse kindlasti on jätnud ka oleviste kiriku juures Johann Gottfried Exner, kes oli Tallinna kiviraidur ja kes on siis raiunud välja oleviste kiriku peaaltari 8-meetruse altariseina ja mitmeid raidkivi detaile on siis tema valmistanud. Samuti võiks esile tuua Wilhelm von Kügelgeni, kes on siis oleviste kiriku altari maali Kristus ristil autor. Tema sündis Peterburis ja tema kohta on öeldud, et tal oli kaks soovi saada heaks kunstnikuks ja saada heaks kristlaseks. Vaimulikest võiks veel mainida Eliezer Traugott Haani, kes oli Baltisaksa päritolu Eesti vaimulik, kes sündis Lõuna-Aafrikas missionärite perekonnas ja aastatel 1886 kuni 1918 töötas ta Tallinna oleviste koguduse õpetajana. Ja samuti tegutses ta usuõpetajana, ta oli tegev sisemissioni edendamiseks moodustatud Püha Johannese seltsis ja 1918. aastal, kui
Saari Venemaal puhkesid sellised revolutsioonilised tuuled, siis tema emigreerus Saksamaale. Ka tema poeg teenis aastatel 1899 kuni 1902 oleviste vaimulikuna ja tema hukkasid siis kommunistid Tartus krediidikassa keldris. Pärast seda, kui 1917. aastal Venemaal oli toimunud oktoobri revolutsioon ja võimul olid tulnud bolševikud, siis ka Tallinnas otsiti kohta, kus siis pidada suuri rahva koosolekuid ja selleks sobivaks kohaks siis leiti Oleviste kirik. Kirikuhoone võõrandati koguduselt ja siin hakkasid toimuma siis rahvakoosolekud. Ja siis siin kõneles ka Viktor Kingissepp, sõideti hobustega sisse ja siin kiriku eeskujas siis jagati laskemoona. Veel võiks mainida Joosep Liivi, kes teenis 1947. aastast kuni 1950. aastani Tallinna Oleviste luterliku koguduse hooldaja õpetajana. Tema onupojad olid kirjanikud Juhan Liiv ja Jaakob Liiv. Pärast 1950. aastat, kui tänane Oleviste kogudus siin kirikuhoones tegutsema hakkas, siis esimesteks pastoriteks olid Osvald Tärk ja Oskar Olvik, kes siis läbi nende raskete aegade kogudust juhatasid, jumalasõnaga õpetasid. Võiks mainida veel järgmist vanempastorit Ülo Merilood, kes teenis kogudust, kes oli ka selliseks sillaks eri pihtkondade ühendamisel. Pärast Merilood sai vanempastoriks Rein Uuemõis ja kes on annud nüüd teatepulga üle vanempastor Siim Teekelile, kes on aastast 2003 vanempastorina teeninud. Täna teenivad Oleviste koguduses pastoritena Heldur Kajaste, Veljo Kaptein, Ülo Niinemägi, Rait Tõnnori, Rein Uuemõis, Teet Uuemõis ja vanempastorina endiselt Siim Teekel. Läbi nende aastate on siin kantslis jutlustanud mitmed tuntud Jumala sõna kuulutajad. 1986. aastal kõneles siin evangelist Billy Graham, kes on olnud Ameerika presidentidele vaimulikuks nõuandjaks ja kes on kuulutanud evangeeliumi üle kogu maailma miljonitele inimestele ja kelle kaudu väga paljud inimesed on leidnud usu Kristusesse Jeesusesse. Lisaks läbi aegade on Oleviste koguduses teeninud väga võimekaid koorijuhte, muusikuid, organiste, kelle panus Oleviste koguduse muusikatöösse on olnud hindamatu. Pikalt on meeskoori dirigentideks olnud Meri Tedre ja Kaie Kant. Täna mandoliinikoori dirigentiks on meie koguduse organist Liina Rahuoja. Naiskoori on aastakümneid juhatanud Urve Pihlak ja EFATA koori dirigendiks on täna Elisabeth Õbesalu. Ja neid muusikatöö tegijaid kindlasti võiks veel nimetada veel palju ja palju, kes on läbi aastakümnete Oleviste koguduse muusikatööd edasi viinud. Rääkige palun Oleviste kiriku orelist. Pärast 1820. aasta suurpõlengut ehitati uus kiriku orel siia kiriku lääne külge. Orel valmis 1842. aastaks, selle valmistas orelimeister Valker ja 1914. aastal võeti ette siis oreli uuendamine, aga alanud esimene maailmasõda siis need tööd peatas ja tänaseks on orel tegelikult endiselt pooleli. Algselt planeeritud 74 registrist on hetkel olemas 39.
Kui kõrge on Oleviste kirik, kui kõrge oli ta keskajal, millal ja miks ehitati Oleviste kirik ümber? Täna on Oleviste kiriku torni kõrguseks 123,7 meetrit. Keskajal võis olla kirikutorn kõrgem, võib-olla seal 159 meetrit. Ja sellel oli ka väga praktiline eesmärk. Nimelt Oleviste kirik on vanalinna kirikutest kõige merepoolsem kirik ja kirikutorni kõrgus võimaldas ka olla selliseks maamärgiks või navigeerimistähiseks laevadele, kes siis torni järgi leidsid üles lihtsalt sadama. Millal ehitati kirik ümber? Kirik on mitu korda pikse tabamusest süttinud ja maha põlenud. Viimane kord siis ehitati kirik uuesti üles pärast 1820. aasta suurpõlengut. Ja siis mitmeid asju ka kiriku juures muudeti. Tehti pingistikud, ahjud. Samuti koos oreli ümber ehitamisega rajati koori rõdu. Ja Maarja kabel siis kohandati ruumiks, kus viia läbi väiksemaid jumalateenistusi. Mida räägib Baltasar Russovi kroonika Oleviste kiriku torni kohta? Baltasar Russov mainib oma kroonikas Itaalia köietantsijad, kes siis väidetavalt olid tõmmanud siit Oleviste kiriku tornist köie ja mööda siis seda teinud igasuguseid trikke ja vigureid linnarahvale vaatamiseks. Kuna Oleviste kiriku torn oli väga kõrge, siis oli ka KGB-l omad huvid. Kas KGB-st õnnestus siia ka midagi ära peita? Tõepoolest, siin Oleviste kiriku tornis asusid julgeoleku raadiosaatjad ja pealtkuulamisseadmed. Et siin on näha ka mõningast inventaari, et kui juba valmis Viru hotell, siis enamus seadmeid koliti ümber siis sinna Viru hotelli viimasele korrusele. Aga üks leid huvitav, mis tuli välja siit kirikutornist, leiti ajalehe sisse pakitud sinimustvalge Eesti lipp. Nii et võib öelda siis, et see oli väga kõrge valve all siin ilusti peidus, kui torn oli koguduse inimeste jaoks suletud range valve all, siis oli see kindlas kohas, see sinimustvalge lipp. Aga täna kasutatakse samuti Oleviste kirikutorni raadiomastina. Täna levivad siit kristlikud sõnumid, nii et Pereraadio Tallinna saatja asub siin samas Oleviste kirikutornis, nii et kes kuuluvad Pereraadiot, saavad ka sellest osa. Millistel tingimustel oli rahvajutu järgi üks meister nõus ehitama Oleviste kirikut? No tõepoolest, üks selline legend või rahvamuistend räägib sellest, et ehitusmeister oli nõus ehitama Oleviste kirikut, kui ta saab siis selle eest tasuks 10 tündrit kulda, aga juhul kui linnaelanikud ei saa teada tema nime, siis ta lubas kogu töötasust loobuda. Kuidas linnaelanikud said teada Oleviste kiriku ehitusmeistri nime pärimusjärgi? No see rahvajutt räägib sellest, kuidas siis üks salakuulaja möödus ehitaja naise korterist ja olla kuulnud siis, kuidas selle ehitaja naine kussutas last, öeldes talle, et kussu, kussu, homme tuleb Olav koju, 10 tündrit kulda kaasas. Ja nii siis see nimi sai ka siis linnaelanikele teatavaks. Mis juhtus, kui ehitaja oma nime kuulis linnaelanike suust? No legendi järgi see ehmatas ehitajat. Mehed alt olla üüdnud siis, et Olav pane rist püsti või sirgelt, et see on viltu. Ja selle peale siis ehitaja kohkus ja kukkus siis tellingutelt alla ja leidis oma kurva lõpu. Ja siis on täheldatud, et konn ja madu hüppasid siis tema suust välja, et seal on siis viidega Hans Pavelsi genotaafile. Milline seos on Kalevipoel Oleviste kirikuga?
No jällegi, see on selline rahva jutt, et Kalevi poeg olla Riias kirikut ehitanud ja kuna Oleviste kirik sai ikka suurem ja võimsam kui tema ehitatud kirik, siis püüdis ta seda kiviga hävitada. Räägime ka natukene päikese kellast. Jah, tõepoolest siin Maarja Kabeli fassaadil paikneb teadolevalt Eesti kõige vanem päikese kell, mis siis pärineb aastas 1602. Ja viimane küsimus. Austatud kirikuõpetaja, olge hea ja lugege ka üks pühakirja katkend meile kõigile. Ja ma loeksin psalmide raamatust esimese psalmi ja siin psalmist räägib sellest, et see kui viljakas ja kõrgekasvuline meie usuelu sõltub suuresti sellest, kui palju me võtame aega Jumala sõna uurimiseks, Jumalaga koos olemiseks. Ja loen algusest. Õnnis on inimene, kes ei käi õelate nõu järgi, ega seisa patuste tee peal, ega istu pilkajate killas, vaid kel on hea meel issanda seadusest ja kes uurib ta seadust ööd ja päevad. Siis ta on otse kui puu, mis on istutatud veeojade äärde, mis vilja annab omal ajal ja mille lehed ei närtsi. Ja kõik, mis ta teeb, läheb korda. Aga nõnda ei ole õelad, vaid nad on nagu aganad, mida tuul laiali ajab. Selle pärast ei jää õelad püsima kohtus ega patused õigete koguduses, sest issand tunneb õigete teed, aga õelate tee läheb hukka. Aamen. Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema oli Oleviste kirik. Saate külaline oli Rait Tõnnori. Aitäh, et vaatasite meid.